sadoyo tarimo lah sambah sujud denai nangko sungguh denai nangko pulang ke kampung namun hidup sadar di ayu galombang. Di dado bilo kamu tak bayang nang di mato karena kawan-kawan sapa mainan kasadonyo tapi apalah kedaya dan naik kapulang kampung apakan tapi biarpun dan naik kapal dirantau namanya nan kampung tatap keadaan naik karena pun di dado bilo kamu tak bayang nang di mato.